Hai, duhdawtmi nan zatein cibai sal le, tuiṭum khal rawl hmeh ka run tuah le sal ding ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm ih, ka run tuah dingmi hi bawkbawn a si. Bawkbawn kio dan phun tampi ummi lakah phun khat tein ka run kio ve ding a si. Hi ka bawkbawn hi faite ka kholh ṭheh cia zomi an si ih, tuah hngal a theih si mai. A zate in ka vun phel ṭheh ta ding. Hiti tein a ngiang thlen hlan te tiangin ka vun at thlek ih phel li ah ka vun phel ṭheh ding. Hiti te tein a zate in ka vun at ṭheh ta kei ih, Hiti te ih a lai ih vun ah thlek hin a kio tikah a thawtnak a sauce te pawl kha ti a sungah an va lut ih, ei a thaw cuang ih curuangah hiti te ih ka run ahnak a si. Mai duh dan dan ih ah nawi ih can ih tuah khal a theih thotho nain hiti te hin a pum si ve tho si in a thawtnak pawl a sungah lut thei dingin hitin ka run at ih, hiti vek te ih tuah khal hi thaw ve ngaingai. Awle, a zate in ka at ṭheh thlang ih, hihi ka thlah dingmi khasuan sen le khasuan rang ka phommi an si. Cun hihi pazun cho a si. Pazun cho hi tihlum te thaw in minute 30 sung ka ciah ṭheh zomi a si ih, tu hi sum ah hin in ka vun phom ta ding. Tu cu ka vun kio thlang ding. Siti hi hiti zat hin in ka tuah, mal tam tuk lo, mal tuk lo si mai ti zat hin ka run tuah ta ih, cule khasuan sen le khasuan rang ka phommi hi ka run thlah hmaisa leh ta ih, ka vun kio hmui leh ta kei. Chili powder le aieng hi ka vun thlah hmaisa leh ta. Cucun tu hi an ra hmui deuh thlang ih ruangah ngapi hi hi zat tein in ka vun rawi ding a si. Rual tein le kimcang tein ka vun cok khawm ṭheh ta kei ih rei lo te. Awle, rei lo te ka hngak ih an ra hmui ṭheh in cun in, himi hi bawnthur ka ahmi an si ih, hi bawnthur te hi hi zat in ka run thlah leh ih, cun hmakphek pom le cite. Kimcang tein ka vun cok lawk ta kei ih rei lo te ka vun hngak leh ta ding. Rei lo te ka hngah ṭheh hnu hi cun in bawkbawn thlah a ngah thlang a si mai ih bawkbawn hi tihin in ka vun thlah hngal mai ih a zate in kimcang tein le rual tein in ka vun cok ṭheh ta ding a si. Cule hihi masala ka run rawih bet le a hmuinak ah tiah ka run rawih bet le ih duh lo ahcun rawih lo khal a theih thotho. Ka vun cok ta leh lawk ih, cule mitui pazun choh ka phommi kha hiti te hin in ka run thlah mai. Kimcang tein in ka vun cok leh ta kei, cule, rei lo te ka hngah ṭheh hnu hi cun in, a ngah thlang a si mai. Reipi kio ciamco khal a ṭul cuang lo. A ngah mai. Bawkbawn tla hi hmin har a si lo, hmeh hmin har a si lo ti, kan thei cio vekin in reipi kio ciamco tla a ṭul cuang lo. Hiti hin in a zate in in, kai kim ṭheh ding in a thawtnak te pawl, a sauce te pawl hi rual tein in kan vun cok khawm ṭheh ta kei. Hiti hin cun in a ti um lo pawl a si mai. Rei lo te ka vun hngak ta kei, lak a ngah thlang a si mai. Awle, tu cu bawkbawn thawte kiodan phunkhat kan ngah thlang. Thawt hmel nasa. Awle, bawkbawn kiodan hi a phunphun a um ih, nan thiam thluh cio ko ding nain, tuiṭum ah kiodan phunkhat te ka run tarlan ve mi a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah siseh, like le share-nak te thawn thazaang in pe ih in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh le.